Dan dernie epizod Ansam Moris. Koumansman repetision, bann rezidan ti ankor inpe tann. Zot ti pe ezite, zot ti santi zot, Vreman la, mo strese la. Sirpriz! Bann riposter inn vinn rann zot enn vizit ek bann rezidan inn santi zot bouste. Ek tou bon repetision fini ek enn kalin. Bonzour! Mo ti pe anvi dir zot mersi ki zot la, bann riposter. Mo ti pe anvi dir zot mersi ki zot pe donn nou sa loner, anfet, ki nou pe kapav koz ek zot. Yer, nou'nn pas enn lazourne dan studio avek bann rezidan ek zot inn met an mizik, donk, zot bann experyans. 24 erdtan de sela. Si konsantrasion ti ena enn figir, li ti pou nou bann rezidan. Alor, bienveni tou dimoun. Alor, la nou dan le studio Scorpio. Se la ke lamazi pou opere e ki zot pou anrezistre zot morso, ki pou reste zot EP pou touzour e a zame. Pa de presion. Sa studio la ena deza enn gran listwar dan lamizik Moris. Donk, aster la, inn ariv zot tour pou pas ladan. Yeah. Donk, mo swet zot bonn sans, pran zot lenerzi bien e avoy lemosion ki bizin, pa ezite, parski kom ce sera pour toujours et à jamais, il faut vraiment donner le meilleur de soi-même. Enn dernie zafer mintnan pou dir zot, reste konsantre. Inportan net parski fer 56 son la an enn zourne, se enn challenge pou nou tous la. Enn bann mesaz pe pase atraver la, nou pe resi ansam ar lekip la. Pou mwa, enn mari privilez e enn mari lakontantman. Vreman, mersi pou zot prezans ek mersi ki zot finn donn nou loportinite pou partaz zot bann zistwar ek kapav pledwaye dan enn lot fason. Nou veki nou zistwar, san zot, li ti pou res la lor papie, nou ti kapav partaze ant nou. Me odela, se sa lokazion la ki zot donn nou. An fin de kont, mersi. Me mwa, mo ena enn sel ti zafer pou mo dir, mersi ki zot et vre. Ayo. Ki zot fer sa avek sinserite. Nou santi nou vreman alez, nou viv kouma enn fami, anfin, nou ankor pe viv kouma enn fami. Mersi pou sa louvertir ki nou pe kapav travay ansam la, pran nou mesaz, esey transfer li dan lot manier, pou fer zafer la, mesaz la pase, pou kas sa tabou la osi. Mwa, toultan dan mo latet, mo dir, avan mo mor, be, mo pou fer enn liv, pou met inpe mo zistwar. Me finalman, mo trouve, be, pa enn liv, me se plis ki enn liv la. Se enn travay lekip, enn travay kot enn bann zistwar ki pa'nn partaze, ki'nn sorti. Tout enn debi. Bon, mersi a zot ki zot angaz zot donn tou sa bann lenerzi la pozitif, ki ansam, vremem, nou kapav fer enn ta zafer. Nou kapav depas bann montagn, bann la dir non, nou pa kapav, me ler ki dir non, nou kapav. Papa. Enn, de, trwa. Ansam! Avan ki nou bann riposter rant dan studio, zot inn desid pou fer enn program brit avek lekip Ansam. E hop, soufle tou te bouzi, kone la bouzi. E hop, e hop, e hop. Ok. Fatige. Ansam, se pa zis enn partaz artistik, se enn partaz gato. Sa, mo pou donn zot isi enn ti bout gato aniverser. Manze, Naomi, manze. Ah, tou vini manze. Eh, ah, ya. Eh, be, enn bout pou mwa. Non, me apre, pa pena, ki ler mo manze? Sorry, boss. Mwa, anfet, enn mari feeling, mo mari kontan parski mo kone nou pe fer enn konba, koumsi dire, mo pe santi enn mari zafer, to pe konpran, mari kontan mwa parski mo kone siel la pe koumans kleri. Mo pe konsider sa kouma zordi la, mo pe konpran, on va dire, zafer la dan fo, li pe pare la, to pe konpran. La, seki nou pou fer, donk yer, ena bann rezidan ki'nn anrezistre bann sante. Zot inn pas lazourne isi. Ek la, seki pou arive, seki zot pou tann sa bann sante la, premie fwa. La, aster la. Ok? Edike, disoud foste, depiste, proteze, ansam avanse. Ena enn mankman, nou tou pe bizin konpran. Aprann kone avan nou zize, viv enpe konpatisan. Wi, li revoltan, ki to rezet to zanfan. Parski to per seki to pa kone, letan to pran kont li pa propaze. La, tou zafer la inn arive, mari kontan, mari apresie. Sa fer nou mari plezir parski, kouma dir, nou enn dimoun ki mem pe donn nou koudme vremem, pou fer tann nou lavwa, pou fer tann nou lavwa partou. Parski nou tro ramas beze laplipar ditan, ena bann problem, bann sitiasion, nou lavwa pa tande, parski nou pa form parti dan lasosiete. Ouais, mari pwisan. Mari for, mari for. Be la, se sa va, mo get lave. Kan to zize, li pou per pou li al swagne, li pou per pou partaze soufrans ki li pe sarye, li tousel li ranferme, ti so lekor dan dife, e ki twa to pe apiye. Kot sa nou pe ale? Eski zot pa fatige avek sa negativite? Anou viv dan konpreansion kot lamour kapav vibre. Anou aret rezete bann nam dan difikilte. Anou donn enn lame pou ki zot kapav integre. Nou pe gagn lamas ankor, konsidere ki ena lezot popilasion osi pe santi zot konserne, ki pa zis nou tousel ki pe bizin amenn sa an avan, ki ena lezot dimoun pe vinn fer lamas ansam. Se sa ki mo pe mari apresie, mwa, mo pe santi mwa gagn kouraz. Tini mwa, pa trenn mwa, koz ar mwa, pa per mwa. Sak imin ena so valer, koz lor la pena pou per. Koz li, sit so nom, VIH, ase prezize. Li pa enn pese kapav evite, se dan zizman ki li agrave. Tini mwa, pa trenn mwa, koz ar mwa, pa per mwa. Apre sak lanfer ena renesans, dan sak douler ena rezilians. Ansam, anou kas lasenn silans. Sa pou permet dimoun, kouma dir, dir seki zot pe resanti, ki bann problem zot pe gagne, to konpran? Gramatin, mo al lopital, pran mo medsinn, right? Epi kan mo medsinn, mo sorti, mo tann, kouma dir, kriye lot, lot. Enn, pa kone ki problem inn arive, to konpran? Ase ena enn zenes ladan, pa kone ki problem inn gagne, me gard la, enn de gard inn pran li, inn tir li deryer, met li deor. Apre, enn gard ladan, inn tap li kout enn espes trik ki ena, matrak, sepa ki, teleskopik, sepa ki, to konpran? Inn tap li lor so latet, to konpran? Mo dakor, kouma dir, li gagn drwa tir twa, met twa deor, me pa tap twa, to konpran? Me sa enn, kouma dir, anmerd piti la, piti la pe anvi rebel, mo pe dir twa, pa gard, gard, sepa ki la li, to konpran? Li dir, non, e non, e mo, bann dimoun pa pe siye, pa fer sa, pou ena ranfor, pou ena dife, si to fer sa, to konpran? Sa ena violans baze lor gender. Enn zour, lor enn zil, ti ena enn mirwar. Gran, tipti, tou form ti al ar li. Zordi, li anvi pran laparol pou li resi koz ar so refle. Lefe ki vremem nou viv li, se bann veki. Kouma, mwa mem, mo viv plizier, pou mwa, mo viv plizier ka. Bann dimoun, mo enn ex-droge, mo fer travayer di sex, mo swiv bann tretman, mo ena bann tretman ki mo swiv. Mo bien konn sa bann zafer la kouma pase. Me par kont, ena dimoun zot pa kone kouma sa pase, zot nek met enn bann zafer, enn bann lalwa ki pa apropriye avek nou. Mirwar, mirwar, dir mwa laverite, parski mo prop refle preske efase. Larivier nwar bale, van koule, piti dan mo lizie. Sakouye, sakouye, mo latet vir volte. Met Disney. Nou dimoun ti krwar violans se bate. Me non, violans, kan nou gete, violans, me ale dan tout sort, li larz. Violans, li larz, extra larz. Dimoun pa ti kone si to pa anvi gagn relasion sexiel, mem to dan enn koup, me to gagn drwa dir non. Dimoun pa ti konn sa. Tu vois, me sa, se enn violans. Si enn dimoun dir, "Non, les twa fer." E, les mwa fer. Me se viol. Donk, vwala, me ena boukou dimoun pa ti konn sa. Me mwa, mo lepok, mintnan, de nos jours, zot kone. Me mwa, mo lepok, nou pa ti konn tousala. Nou pa ti ena sa bann zouti la. Alor, tou seki ti pe arive, be, nou ti pe dakor avek li. Me kouma sa kapav inpakte bann zenn, zot pe gagn, bann zenerasion fitir, zot pe gagn enn nou ki deza pe rakont zot sa veki la, pe explik zot atraver lar, atraver lamizik, atraver plizier fason, pledwaye, e osi, nou rakont nou zistwar, parfwa enn ti bout lor Facebook, enn ti bout de bouche à l'oreille nou rakonte, e dimoun pran lerla partaze, nou al ek bann zenn, nou fer bann group, nou explike, ki fer pou zot gagn, pou zot, zot kone. Bon, sa ki ete, ki mo pe sibir la, ki li ete idantifie. Zot fini idantifie ki zot pe sibir. Mirwar, o mirwar, dir mwa laverite, komie lidantite ki touzour dan lilegalite? Ki lavwa ki lezitim, ki lalwa pou bann viktim? Inn kout mwa kiksoz, kouma dir, inn kout mwa kraz bann baraz, fer zot konfians osi par rapor a sa. Me apre, kan nou'nn fini record, kan pe ekoute, to dir, be we, mo'nn, mo dir, to fer yer, kouma dir, mo'nn unlock enn granmer 70 an. Wi. We, enn tantinn pe gna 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 par la, kouma, we. Nou bann zistwar, nou bann soz, li pa'nn met dan kwin, li servi a fer bouze lesoz. Mo sa santiman ki anvayir twa ziska tous to lam, san zeta dam. La pou fer twa konpran ki to blesir napa zis fizik me mantal. Kan leker vane, ki mo la. Dan sak dout, ki mo la. Dan persekision, ki mo la. Wi, se laper. Si to'nn fini, to kapav sorti pran inpe ler. Ah, fini record tou la? Definitivman, mo fer ler, non, la. Parski sa deziem kou ki to pe dir mwa fer la, to pena, mo pe explik sa, bann la, pa pena lemosion, pa pena sa ti per la ladan. Ok, ok. Sa ki fer li vinn zoli. Ale, ale. Sorti. We, pa les fre. Lekip deor rantre. Kone ena boukou konba pe amene. Sirtou seki lor koltar pe res lor koltar, to pe konpran, nou pe bizin sorti lor koltar, al bout enn kout, kot nou kapav ale, parski nou pe tann dir, kan nou get linformasion, nou tann dir ena bann mouvman, to pe konpran, me dan landrwa zafer la, dan tou rezion, nou pe trouv parey, parey, zis dan reklam ki nou pe trouv mouvman pe fer. Akoz samem ki nou, bann ti lavwa, bann dimoun ki sorti dan site, noumem kouma noumem, nou ki pe fer sa pou al fer konpran ki nou pe bizin. Mwa Mo finn ne lor enn ti zil, wi, mo zanset travayer angaze. Zot finn travay kouma fou e zot finn ramase sou par sou. Malgre tou ant nou, nou divize, memwar nou ras nou ena prezize. Kisannla vre, kisannla fos, li kapav depann lor grander to pos. Nou tou kreol, me sakenn so bann. Grandi ar persepsion ki nasion malang. Si nwar sovaz e geti so kas, ki tou blan ne ar kwiyer larzan. Kisannla inisie sa manier panse ki nou pa lor mem pie degalite? Eski li enn zafer politik ou se zis enn kestion de frik? Bizin kas kote lasante. E pa kapav, an 2025, to pe al lopital, pe dir X medsin pena, Y medsin pena, medsin pou diabetik pena, medsin pou pasian ki viv avek VIH pena, pil pou zanfan pena. Why? Parski pena ase zanfan ki malad. Ah, mari repons sa. Imazinn twa, pena ase zanfan ki malad, savedir pena ase zanfan ki ena VIH a Moris, parski bann sa apartir de tan badge, de tan kantite, me pena ase zanfan ki malad dan Moris pou nou kapav aste medsin pediatrik pou zanfan. E ki nou pe lanse la? Antan ki politik, kan to pe dir sa, to pe avoy to bann dimoun vinn dir sa. E ki to pe, mwa, si mo dir sa lor terin la, ou kone kisa li fer, kisa fer. Nou tou spesial an nou manier, nou tou bann zanfan liniver. Wi, nou tou bann zanfan liniver. Inportan ki nou ini ver bann sistem ki egaliter. Wi, sa li vreman tre inportan. Twa ek mwa, nou kapav enn sel, mo anvi lavi ansam, lavi bel. Wi, lavi li zoli. Anou res la pe pankor siel, met lazwa dan leker ki li mil lesiel. Zorey sofe, sofe. Emosionelman, enn mari tous mwa, to konpran, mem mo bann partner, ena finn plore, ena finn, to konpran, wi, nou retrouv zot ladan, to konpran. Mo ti mo ne lor sa ti zil, antoure par enn bann pil il. Rod fer nou aval lapilil, e krwar ki nou pou res trankil. Mo lasans ti bizin enn drwa pou tou saki parey kouma mwa. Mem mo sorti dan site, li pa definir mo lidantite. Mem mo vinn ar sertifika, zot prioriz zot lala. Kan so tiatia travay laba, tro souvan sa deroul koumsa. Enn bann koto ki bizin zeko, ki mont al proteze kwa ki zako. Anou met de kote nou ego, e ariv konpran ki nou tou ego. Kone, isi, nou ena enn gran problem sertifika moralite. Di moman ki to finn fer enn deli, to kapav fini pey li. Li kapav 10 an, 20 an, to 10 an, to ek gouverner, sepa, to moralite, so, me sa, se tou depan, on va dire, to nom, li vinn tou depan to personalite. Dan profonder so leker ti ena enn laflam, me lamer zizman ti pe nway so lam. Li perdi so vre kouler, li fele kouma enn ver. Kan dan so liniver, lapli loraz ti pe fer ravaz, personn pa'nn pran kouraz pou ed li retrouv so lavwa. Defwa, mo santi mwa vremem kase, mo santi mwa perdi. Defwa, ti mem ena lespri, bann lespri swisid. Mo mem fer bann depresion par rapor a bann zafer koumsa. E defwa, mo bizin zet lezie, mo fer koumadir mo pa pe konpran nanye, me malerezman, parfwa li pli for ki mwa, nou bizin konbat. Se dan oter ki li'nn rod liberte, li rapel lavi dan sa bato la. Sa douler la, li'nn anvi kit deryer li, pou ale pli lwin dan lesiel laba. Kouma enn payanke ki pe anvole, li'nn anvi retrouv kite zordi, se enn vid ki li'nn kite. Li pe respire pou premie fwa. Mo tir sa lafors la de momem, de mo veki, mo pa anvi ki lezot viv seki mo'nn viv, seki mo'nn pase. Parski li mari dir sa. Mari dir. Mo pa swet personn, mo pa swet sirtou sa bann nouvo zenerasion, bann zenes ki pe leve la, pas seki mo'nn pase. Li, se enn dimoun kouma nou tou ki lavi finn met azenou ziska li santi li about. E wi, santi. Bizin fer fas kritik sosietal, inpoz lor li bann zizman brital. Souvan li retrouv li dan lemal, alor ki enn soutien pou li ti pou vital. Wi, ti pou vital. Li koumans poz li bann kestion, plonz dan bann tourman ki pena finision. Trouv so lavi kouma enn pinision, o final li zis pe rod enn solision. So vant griye, so latet redi, pa kav anpes li santi li perdi. Pena mo pou met lor so resanti, li zis anvi retrouv so liberte. Dan lasemenn dernier, mo'nn gagn enn garson pou fer enn tes ar li, right? E li, li dir mwa li konsom crystal meth, right? Aster, dan so disan, mo'nn trouv, kouma dir, enn bann ti trik blan blan, kouma dir. Konpran? Bann ti moutouk, kouma dir. E ena bann blesir lor so lipie, to konpran? Sersi, ler li peze, li dir, get la, get la, get la, to trouve, enn ti zafer blan blan pe sorti. E vremem, ena, to konpran? Me sa fer per. Ki dimoun pe konsome, to konpran? Ki dimoun pe konsome, ki dimoun pe vann ar dimoun, to konpran? Parski ena dimoun kontan bwar, ena dimoun kontan, to konpran? Kontan, sepa, met enn droge pou konsom ladrog, to konpran? Me ki to pe gagne, to konpran? Ila, lela, o laba, kouma enn payanke, ila, lela, o laba. Kit so lavi isi, ila, lela, o laba. Mo ti anvi dir li ki mo finn tann so lavwa. Tchou! Soke, hein? Wi, mem Damien, kouma dir, sok nou, e vinn enn sel kou, vinn sante ar li, boug la. Wi, mo dir, ah, wi. Wi, li fer tou sa mintnan. Kot to sorti, twa? Wi. Kot to ti ete sa letan la? Ti pe rod twa. Sa, se seki zot pou bizin ekoute. Sannla, se zot pou sant lor la. Mo'nn swazir tem angazman politik parski enn tem deza, ler nou tande lemo angazman, ek deziem politik. Angazman, kifer nou met langazman? Parski nou trouve pena okenn angazman kote bann politik. Dan to diskour, to mem lerwa, to mem sover. Zordi zour, twa ki lor tronn, nou, nou trenn dan mem galer. Komite lor komite, me nou lavwa pa pe tande. Eski vremem to pe rod lape? Nou bizin fer bann politisien mem tann seki nou pe bizin. Parski tou bann zafer dan zot lame. Si nou pe fer sa pou fer zot tande vremem, pou zot pran konsians, pou zot kone vremem ki lasitiasion ete. Akoz samem ki nou pe anvi avoy zot sa mesaz la, parski bann politisien, bien souvan, zot pa kone mem ki pase lor semin. Zot zis asize dan zot biro, zot pa lor terin mem, zot pa'nn viv, e sirtou zot pa'nn viv lavi la. Zot nek tande, wi, me zot pa'nn viv, zot pa kone. Zot zis lir lor papie, zot. Me nou, nou ena bann prev vivan, nou viv li, nou kone seki pe pase, nou kone seki arive, e nou viv bann diskriminasion, bann stigmatizasion avek partou dan bann plas kot nou ale. Nou kote lotorite osi, zot fer bann manier ar nou. E se pou sa ki nou anvi fer li tande, fer li kone. Pa de nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Pa desid nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Pa krwar to plis ki nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. To kone, a sak fwa, sak 5 an, nou tou, kouma dir, gouvernman sanze. Nou, apolitik, nou na rien a vwar avek, kouma dir, politik, tel, nou soutenir tel parti, tel parti, tel parti. Non, non, non. Vwala. Nou, nou bi, se fer tann nou lavwa, lavwa lepep, to konpran, alor, li, seki nou mesaz, savedir li pou gouvernman aktiel ki pe diriz nou pei, apre bann prosin ki pou vini isi, to konpran, zot osi zot bizin ekoute, pran kont seki nou pe dir. Nou pa le nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Nou pa le nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Pa les nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Mo ti a voudre dir ki avek ki zot, sa tous zot, sa vinn ziska ver zot, e zot pran sa an konsiderasion. E mo espere li pa le premie, li pa dernie. Nou pou ena ankor bann mesaz, nou pou ena ankor bann zafer pou nou dir, pou nou kapav dir, fer zot tann nou lavwa. Pa krwar to konn plis ki nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Nou pa le nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. E mo pa les mo drwa bafe mwa, frer. Non. Zot mem ki'nn montre mwa sa, be mo servi mwa. Non, non, li pa al dan tirwar. Mwa non, mwa non, pa al dan tirwar. Mwa, mo tir dan tirwar, met lor latab. Nou travay. Bann pli anba la, nou tir pli anba, nou koumans met lor latab, nou koumans travay. E akoz sa bizin sa langaz an politik la, zisteman. Dan prosin epizod Ansam Moris.